أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьадаб, ассаламу гӀалайкум, хирияб исламияб жамагӀат, киналги гьалбал, хъулухъчагӀи, цӀалдохъаби. Аллагьасул салам лъеги нилъеда киназдаго. Я Аллагь, гьаб данделъиги Аллагьас нилъее гьаб тӀирас абухъе пайдаяблъун батаги, Аллагь разилъун батаги, квешлъиялдасан цӀунун лъикӀлъиялде ахӀулъун батаги. Гьанже дица гьаниб бицинеха ислам хӀакъикъат, данделъи ахӀун бугелъул терроралъул хӀакъалъулъ, исламалъулги терроралъулги киялъулги щиб отношение букӀунебалиха. Диналъул вацал, гьаб исламияб дин буго, ай шаргӀха, закон абунха гӀурусалъ, закон, шаргӀ гьеб буго, кутакалда битӀараб, цинги жиндаса битӀараб тӀокӀаб я ургъизе, я хадугъезе рес гьечӀеб закон, шаргӀ. Щайгурелъул гъоб буго нилъги рижарав, абзор ракьги бижарав живго Аллагьас лъураб букӀиналъ. Гъоб лъалев чияс, гъолда цонигӀаги жоялда гӀайиб чӀвазе рес гьечӀо, лъалев чияс, лъаларев чияс чӀвазе бегьула. Гьеб исламияб гьам террор абунани, террор буго кинавниги чияс жинда гӀайиб чӀвалев жо. Кинабниги законалъги, кинабниги диналъги, цинги шаргӀалъги жинда гӀайиб чӀвалев жо террор. Гьанже гьелъул, гьанже щиб террор, гӀемерисеб террор лъаб жо буго гӀадамал чӀвай, гъури, тохлъи гурищха? Исламалда жаниб бусурбанчи хӀакъ гьечӀого, ай, къисасалъе гӀадинаб гъодинаб хӀакъ гьечӀого, ургъунго бусурбанчи чӀварав чиясе Къуръанда буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Гьединан ургъун, гьедин чи чӀварав, бусурманчи чӀварав чиясе буго жаза жужахӀ, даимго жаниб лъугьунелъул, Аллагьасул ццин бахъиги буго гьесда, Аллагьасул нагӀанаги буго гьесде, гьесие кутакаб гӀазабги буго хӀадурун. Гьаб буго Къуръан. Бусурманчи чӀваялъул буго гьаб. Гьединго капурчиги чӀвазе гьечӀо цеве ккарав. Капурчи чӀвазе вуго гӀицӀаб рагъулъ, данде рагъулеб заманалъ. Ракъида ругел бусурманчи чӀвазе гьечӀо. Гьелъие аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة». Гьев ракълида вуго капурчи чӀварав чиясда дила алжаналъул махӀ чӀвазе гьечӀила, амма гьеб алжаналъул махӀ 40 санил манзилалдасан чӀвалеб махӀилаха гьеб. Гьеб буго шаргӀалъ бихьизабулеб жо. Жакъа нилъ ракълида руго. Киналго руго. Гьанже нилъее авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вуго образец, нилъее нух малъизе витӀарав чи Аллагьас. Гьесул букӀана замана кинабниги нилъее мисал босизе. Гьесул букӀана дин загӀипаб заманги, гьесул букӀана динги купруги бащалъарабги, исламалъул къуват цӀикӀкӀараб заманги. Гьеб заманалда жиндир гьев кин хьвадун вугев, кин гьес хӀалтӀи гьабун бугеб, гьеб буго нилъее нух. Босизинха гьанже тӀоцебе байбихьулеб заманалъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялда диналде ахӀулел рукӀана гъос. Диналде гъос ахӀи гуреб тӀокӀаб щибниги букӀинчӀо. Аллагьас дун витӀун вуго нужехъе гьаб жо абизе, гьел ханчалги гьереси руго, нилъер рижаравги Аллагь вуго, цинги гьесул гьадин кин гьеб халкъалъул щвезабилеб махалъ, гъол чагӀи, бечел, хасго бечел чагӀаса цинги гъол, гъозе къварилъи гьаруна, соял чӀвана, соязе гӀакъуба кьуна, гьел цинги гъураса нахъе лъутизе къватӀире ине ккана гъол, бусурманлъарал чагӀи. Гьедин бугеб заманаялъ аварагасги асхӀабзабацаги гьел бусурманлъарал чагӀаса щиб гьабулеб букӀараб? Лъиениги капурчияс зарал гьабичӀо гьез. Лъиениги гъозда кӀоларого щугӀур гьабизе. Чанги гьунар бугел чагӀи рукӀана, ГӀумар асхӀаб вукӀана, ХӀамзат вукӀана, гьел ракъал цуйси рукӀана. Гьез щибнигӀаги къварилъи цонигӀаги бусурман капурчияс гьабичӀо. Наоборот, гъол жеги капурчияс, масала, Абу Жагьал. Абу Жагьалица цо нухалъ ургъана хӀилла аварагасе. Унтун вугин хабарги биччан, гъов жиндихъе ваккизе вачӀунев лъана гъосда. Гьедин вачӀунаан авараг. Гъодин хабарги биччан гъос, кӀалтӀа цо гандги бухъун, гъов жани ккезавизе букӀана гъосул хӀилла. ВачӀунев вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул ваккизе, гъов Жабраил малаикас лъазеги гьабун, нахъвуссуна гъов кӀалтӀе щвализе букӀаса. Гъов нахъвуссуневлъиги вихьун, виххарав чи гъов виччачӀо вукӀине абун, Жиндаго лъачӀого къватӀив вахъунев Абу Жагьл живго ккана гъов гвандиниве. Гьев гвандинисда къватӀив вахъизеги живго аварагас вахъизе ккана ахиралда. Гьединаб букӀана гьеб дин загӀип заманаялъ аварагасулги асхӀабзабазулги капурзабазехун букӀараб бербалагьи. БичӀчӀулеб бугищ нужеда? БукӀараанани гъол капурзаби чӀвазе, гъозда кӀолан, ракъ цӀагъизе кӀолан, бокьаризе кӀолан гъозда. Гьанже гъодасан хадув живго аварагги цогидал чагӀиги гочун къватӀире ине ккана гъораса Маккаялдасан, Маккаялде ахиралда живгоги Мадинаялде ана. Гъозул рукъзалги, гъозул боцӀиги талавур гьабуна гъол капурзабаца. Сундухъ? ГӀицӀаб Аллагьги цо вугин, цинги жо аварагги вугин, цинги ханчаги мекъарун абиялъ, тӀокӀаб жо гьабун гьечӀо. Гъол цинги гъол асхӀабзаби рукӀана цинги гъозе къисас босе къваригӀун, рагъизе къваригӀун. Щайила нилъ рагъуларел, нилъер къуватги гӀолеб бугила, щайила нилъеца гъол жахӀал толин абун. Гъозе изну кьолеб гьечӀо аварагас. Заманалъ бачӀана гъосухъе изну, абулеб бугоха, гьанже нужер къуватги бугила, гьанже нужеца рагъ гьабила, лъидехун? Нуж къватӀиреги рахъин гьарурал, нужер боцӀи тала гьабурал, нужеда зулму гьабурал чагӀаздехун. ТӀокӀал чагӀаздехун гуроха. Цогидазехун гурила, гьагъаздехун гьабила рагъ. Гьединан щинаб, кинабгӀаги рагъ аварагас гьабичӀо хӀужа гьечӀогун. Мисалалъе, бакъ-бакъ дир ритӀарал чагӀи гъосул, дин тӀибитӀизаби ритӀарал чагӀи чӀван рукӀун. Ялъуни цо, масала, гъол Мадинаялда гьанже, Мадинаялда гъоса цадахъ рукӀана капурзабиги, жугьутӀаги рукӀана, кинав рукӀана, богодулъги цадахъ рукӀана. Гъол гъос чӀвай рукӀанищ? РукӀинчӀо гури. ЧӀвана гъос кида? Гъоб Мадинаялде бахъизе Къурайшиялги цогидал гӀемерал капурзабиги данделъун, гъоб щущазабизни абун рачӀунел рукӀарал гъоз, гъола жанир рукӀарал, Мадинаялда гъоса цадахъ рукӀарал жугьутӀалги гъол капурзаби гъолъанго рекъан гъоздехун. Гъо рекъаралъи лъана аварагасда. Гьагъа махалъ чӀвана гъос гъол, гъоздехун рекъон ратиялъ. Гурони, гьадинго капурчи чӀвазе цинги аварагас киданиги гьабичӀо гьеб. Гьедин гьанжир бихьулеб буха нилъеда исламалъ чӀвалев бусурманчи, капурчи кин чӀвалев вукӀар, кин гьабулев вукӀарвали. Исламалъ биччаро чӀвазе ккароги чи чӀвазе, капурчи чӀвалев вугониги бетӀер къотӀун гурони. Хехго холеб къоялъ гурони. Зулму гьабизе. ГӀаббас чӀвараб махалда капурзабица досул берал рахъун, гьумер къотӀун, гьагъани инжит гьабуна досул куцха. Дос данде гьабизе биччачӀо аварагас. Гьединго аварагас гӀодов чӀунего махалъ цо жаназа бачӀана босун ине вас цебе-цебе, авараг тӀаде вахъана гъолъие, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб абуна гъосда аскӀор ругел сахӀабиги, жугьутӀ вугила, мун тӀаде щайила вахъунин абун. ВахӀила, гъо гӀадан гурищилан абулев аварагас. ЧӀварав, хварав капурчи восун гьеб къад гьелъиял тӀаде вахъана авараг. Инсанасул хӀурмат гьабун. Гьанже гьаб сагӀаталда жаниб балагьа, нилъеда капурзабинан, гьал диналъ тушбаби, кидаго динал данде хӀалтӀи рукӀана гьал. Дуниял бижарасан, Адам вахарасан кидаго хӀалтӀи рукӀана, хӀалтӀулеги руго, хӀалтӀизеги руго гьал. Жидер бугеб къуваталдалъун бищунго гьаб сагӀаталда гьел диналъ тушбабазул основной къуват буго ислам тӀагӀинабизе, ислам лъугӀизабизе. Щай? Гъозул Тавраталдаги, гъозул Инжилалдаги гъозда хъван бугелъул, бусурман тӀаде ккезе бугин абун. Гъоб тӀаде ккезе бокьилищ гъозие? Гъол хӀалтӀулел руго гъол. Кин хӀалтӀулел ругел гъол? Рагъун, къватӀирехун гурел. Гьанже гьаб сагӀаталда гъоз гьабулеб буго, жанисанго бусурбаби рикьизарун, цоцалъ рагъизарун. Гьеб жо буго гъоз гьабулеб жо. Лъугьунеб буго гьеб. Гъозул гьелъие махщелги буго, гъозул гьелъие рохьан гӀарацги буго, гьеб хӀалтӀизабулеб буго гъоз. Гьанже гьаб бакӀалда цинги гьаниб малади жо буго, гьаниб хасго къватӀир унел гьезда лъазе кколеб чара гьечӀеб жо гьабсагӀат дица бицине буго. Нилъеда гьанан чӀола къватӀир араб заманалъ цинги Къуръанги бицун, хӀадисги бицун гӀадамал цинги батӀияб мурадалде ахӀулел. Гьаб нилъер умумузул батараб гуреб батӀияб диналде ахӀулел чагӀи ратула нилъеда. Ратизе ратана гьел. Балагье, нужеца, нуж цӀодорлъе, къватӀир араб махалъ Къуръанги хӀужаялъе бицун кӀалъалев чи, гьев чи хӀакъикъияв чи вукӀунаро гьев. Щайилан бицунеб, вагь, Къуръан гурищ гьеб, Аллагьас гьелда рекъон хӀалтӀулев чи хӀакъикъияв щай гурин ракӀалде ккезе буго гӀадамазда. Къуръан буго Аллагьасул калам. Гьеб буго къокъаб, жинда жаниб гӀемераб жо бачараб, жибцинги бокьарав чияс цӀалун жинда тӀубан гьелъул магӀна бичӀчӀулеб жо гуро Къуръан. Гьеб Къуръаналдасан магӀна босизе кканани, гьелъаса хӀукму босизе кканани, хӀадисалдасаги босизе кканани, дол нилъер аварагасда хадусеб гьаб ункъабилеб кьералъул гӀалимзаби рекъана, гьелъие гьадинал шурутӀал рукӀине кколин абун. Гьел чӀезарул шурутӀал гьечӀев чияс гьеб босе бегьиларин абун рекъана гъол чагӀи. Гьанже гьеб ккола, диналъул вацал, хӀужжа. Кин кколеб гъов? ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абун буго, жиндир уммат рекъоларила мекъаб жолден абун. Гъоб уммат рекъана, гьагъаб шартӀал гьечӀев чияс босизе бегьунгутӀиялда. Значит, гъоб ккола аварагас абухъе хӀужжа. Гьагъаб гьечӀев чияс гъоб босе бегьуларо гъоб. Гьанже гьединго рекъана, пуланаб заманалъ нахъе гъодинал чагӀи рахъине рес гьечӀин абун. Гьелдаги рекъана гъоб. Гьаб сагӀаталда прямо Къуръаналдасаги хӀадисалдаги хӀукму босулев чи вукӀине рес гьечӀо. Гъол шурутӀал халараб мехалъ гьечӀо гьелъие рес. Аслан мацӀ хисун буго гӀарабазул. МацӀ букӀана гъолъул аслан жого. Доб заманалъ мацӀ кин хӀалтӀизабулеб букӀараб, гьанже кин хӀалтӀизабулеб бугони. Гьелъ буго бищун кӀудияб жо. Гьанже дица Къуръан, аварагас абулеб буго, хадуб бахъизе бугила сон халкъ. Нуца гӀинтӀаме, хадуб бахъизе бугила сон халкъ, Къуръаналде гӀадамал ахӀулел. Жидецаго Къуръанги мугъзабазда рехарал чагӀилахъе. ХӀисаб гьабе, рахъине ругила халкъ, Къуръаналде ахӀулел, Къуръанги мугъзабазда рехарал. Гьелъул магӀна бугоха, ай, Къуръаналъул мурадалда гуреб, батӀияб мурадалда Къуръан хӀалтӀизабулел чагӀилаха. Гьеб аварагас абулеб лъун чӀерес букӀунаро гьеб. Цинги аварагасул хӀадис буго цоги, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир уммат 73-де бикьизе бугин абун. Гъоги бикьичӀо рес букӀунаро, гъос гьереси бицинечӀелъул. Гьезул цо гуронисинги хӀакъикъи битӀарги букӀунарилан абун. Цинги гьанже дица цо гъоб Къуръаналдасан гъоб мекъи босихъалъе цо грубый цо мисал бачин нужехъа. Бокьараб тӀехьалда хъван букӀуна гьадинан: каки чури гьечӀев чиясе как базе хӀарам бугин абун. Гъоб каки чури гьечӀев чиясин абураб жоги бихьичӀогун, как базе хӀарам бугин абураб рагӀи босун, чияс как базе тезе, те гӀадинаб хӀукму босулеб буго гъоб лъаларев чияс. Щай гъосда как базе хӀарамунеб бихьулеб гъосда? Доб Къуръаналъулги гӀемераб буго цояб-цоялъ баян гьабулеб бакӀ, гьединго Къуръаналъул буго хӀадисалъ баян гьабулеб бакӀ, гъодинаб кинабго жо лъачӀев чияс гъолдаса битӀун хӀукму босуларо. Гьал имамзаби гъол руго, гьанир гъол имамзаби арчагӀи нугьеса хӀисабе, аварагасул хӀадис буго, бищун лъикӀаб поколение жиндир поколение бугила. Хадуб лъикӀаб хадусеб поколение бугила. Хадуб лъикӀаб элда хадусеб бугила. Лъабго поколение гъос абуна бищун лъикӀабин абун. Гьагъаб лъабабилеб поколениялъ рахъуларо гъол, кӀиабилеб поколениялдаги кколел руго гъозул чагӀи гъол имамзаби. Гьагъаб поколение гъолдаса рахъа-рахъа чагӀи руго гьал имамзаби. Гьаз, гьанже гъол, гьанже рахъарал чагӀаз щиб абулеб бугеб? Гьел имамзабазда нахърилълъина, хъанчазда нахърилълъин кколеб бугила гьеб, Къуръаналда нахърилълъин кколин абун абулеб гъоз. Вагь, дол имамзаби сунда нахърилълъун ругел? Дол Къуръан гуреб жоялде нахърилълъун ругел? Дол руго нилъее Къуръан баян гьабулел чагӀи. Дозда гӀадин нилъеда Къуръан бичӀчӀуларо. Гьелъ, диналъул вацал, прямо Къуръанги босун, хӀадисги босун ахӀулел чагӀазда нуж вореха божуге. Гьанже цоги гьанже сагӀаталда гьаниб щибха хӀажатаб жо? Гьал къватӀирунел чагӀазда ислам лъазе ккола гьазда. Ислам лъачӀони, гъол абуча битӀун уйнан ккола гӀадамазда. Ислам лъазе кканани, гьанже цо дагьабниги чара гьечӀеб жо аги гъолъул, рокъоса къватӀир иналде, гьадинан школа директорас гъове лъалев чи ахӀунги, гъодин бицине махщел бугӀани чи балагьун, гъодинаб къагӀидалъ гъозда гъоб бичӀчӀизабун гурони къватӀир риччачӀо тей лъикӀаб буго, лъимал. Гьанже нижеда дандчӀвана гьадинав чиха, гьанир бихьарал чагӀи руго гьанин. Гьаб нилъер Дагъистаналда рахъанаха кута-кутал гӀалимзаби гури. Рахъана гьанисан, гьанир бахъараб тӀехь, цоги-цоги хӀукуматаз бакӀалда кьабизе кьабун дарсун цӀалел чагӀиги, гӀалимзабиги рахъана гьанир. Гьанисеб вахъасги абуна, Ибрагьим ХӀажияв кин вукӀаралиха. Гьединаб кутакалда гӀалимзаби рахъарал, цинги гӀараб мацӀалъ тӀахьал гьарурал, гьединал гӀалимзаби рахъарал гъолги рукӀаго. Гьанже цо вас абулеб буго, жиге как базе мухӀкан лъаларев чияс абулеб буго, жинца дила, гьав вугоси мекъаб пикрал арав чи. Жинца дила гьаб дин, цо пуланаб перевод цӀаланин жинца Къуръаналъул, илдаса босанин абун. Гьасда абулеб буго, дуца гьеб капурчияс хъвараб переводалъищ гьеб ислам босарабин абун. Ва переводалъ цинги бусурманчилъа буда къваригӀун абулеб буго гъос данде жавабалъе. Гьев чи гьеб пикруялъа вуссине рукӀачӀо гьев чи. Щайгу аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гъове арав чи тӀавуссунарила, чӀоралдасан араб, чӀор бутӀасан рехун араб чӀорагӀанги тӀавуссунарила. Гъове арав ун хадуса гъов нахъе гьавизе захӀматаб буго гъоб. Щай аварагас абун буго гьадина? Гъов инелда къваригӀун чи цӀунизе. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб исламияб дин лъазе ккола, гьаб лъазе, гьаб вахарав Ибрагьимас абухъеги, лъималазда жаниб гьаниса къватӀизе иналде хӀакъикъат гъолъул чара гьечӀеб къадар гӀаги лъазе бизилъи абу. Гьеб лъарав чи гьенив унаро. Балай мун нилъер гьаниб, гьанжелъигӀан гьаб демократия бачӀина, нилъер гьаниб дин бачӀараснаха хисичӀеб дин ислам букӀана нилъер гьаниб. ХисичӀебха. Кин цохӀо мазгьабги букӀана. Цинги нилъани кутакал чагӀи рахъана, кашфу караматал чагӀи рахъана, имам Шамил, нужеда киназул рагӀулев. Гьев гьединалъун чи, гьев гӀажаибав чи, гьесул хӀакъалъ лъазе цӀализе лъикӀаб буго нужеца. Гьев гӀажаибав чи вукӀун гьев. Гьанже гъоб доз балай мун капурзабиз щивали вукӀарав, Шамил имамасул пленалда рукӀана чанги гӀурусал, гъоз чӀвай рукӀаращ гъол? РукӀунчӀо, гъозие жиги килисаби, как жидерго дин гьабизе бакӀалде хӀадур рукӀана, гъозие квинги кьолеб букӀана, гъол хьихьулел рукӀана. Гьединго ГӀумар асхӀабас доб Иерусалим бахъараб заманалъ щвешалмал дол христианаз дозе къваригӀараб бакӀ чӀезарун, дозе диналъе къваригӀарал условия гьаруна. Гьеб буго ислам, гьеб буго ислам. Террор абунани, гьанже цогиги, цо пуланаб бакӀалде аварагас ритӀун рукӀуна Къуръан малъизе 70 чи. Дол дура ругел цо чагӀаса гъол тӀаде кӀанцӀун гъурула гъол. Рахъ ккола доба, гъурузе гъурун кӀиго варчӀула гъозухъа. О, кӀиго варчӀун вачӀун чагӀаз данчӀвай руго, доб жидеда рагъ гьавурал чагӀазул кьибилалъул кӀиго чи дан ватулев ваза нухда. Гьаз чӀвалев вуго кӀиго чи. Дозул чагӀи рукӀиналъ. Гьанже аварагасухъе щвараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьас абулеб буго, гьел нужеца гъозда гӀайиб чӀвалеб буго, нужеца чӀварал щайила гъол чӀварал, гъол дол нуж чӀвалъул гӀахьаллъун рукӀине гъол дол, гъол гъозул цинги кколеб дият, гъозе кколеб гӀакӀа битӀула дубе аварагас. Гъол дуба гӀахьаллъизе щай чӀвалин абун. Гьагъадинаб жоялдасан мисал босун, нужеца балагьун мунхи, гьагъал жидеда рагъ гьабурал чагӀазул къибилалъул чи чӀвайин абун, гьазул рецӀел кьун аварагас. Халалъун батила гьаб, гьеб жоялдасан кутакалда цӀунизе рекъараб буго, дица цебего абулеб букӀана гьеб. Гьанже гъо вагьабиялъун ялъуни гъо мекъабалде аралъун чи, гъо тӀавуссинавизе, гъос тӀахӀалтӀизе захӀматаб букӀуна, гъо иналде цӀунизе кколин абун. Гьелъинги школазда тӀад кӀватӀлъизе хъумул лъималазда тӀадги, мадрасаялдеги ритӀе, школалдаса бугеб бакӀалда, гьечӀеб бакӀалда гъодин ахӀун, лъалев чияс лъазе бицине махщел бугев чиги вачун, гьазда гъо бичӀчӀизабе гъо иналде. Аллагьас тавфикъ кьеги киназул нилъее гьебцинги битӀараб нухда хьвадизе, митӀкъаласаги рацӀцӀалъизе, гьаб гьаниб абуралъунго жо, гьанир ругелщиназ жода бажараб къайдалъ жеда лъалездаги щвезабизе, гъол хӀалкӀарав чи, цо чи битӀараб нухалде вачарав чиясе цинги лъикӀаб бугила, цинги панаинаб жо букӀуна, Аллагьасул паналъ, лъагӀалица панаял рукӀиналсайила цо чи битӀараб нухда кквезлъиябин абун абулего, гьединаб жо, даража буго жо гьеб, нижецаги дибирзабазда хасаб гуро, хӀалкӀарав чияс цинги ва мекъаб нухалде ккаралъун чи хвасаравин. Цоги буго нилъер гӀузру, гьаб, гьадиналъун чи цояз росояс лъайин абун, цояз гӀагаравин абун защита гьабулев гъози, нилъер гьаниб буго гьеб. Гьеб росабазе рикьун, цинги нациялде рикьун, гьадин лъугьин, гьеб буго диналъе загӀиплъи буго заман. Дин къуватаб щвараб мехалъ нациялдеги, цинги росабазеги дин жиб бикьуларо. Гьеб буго дин загӀиплъиялъул асар. Мекъав чиясда мекъавин абизе ккола, вац ватаниги, эмен ватаниги. Гьеб жоялъе кканги нуж. Жакъа нилъеца, нилъер гьаниб, гьадин, нилъер бихьана, жо росу ккунин абун гелу ккараб жо, росу ккунин абун тӀекь ккараб жо, гьединаб жо лъугьинчӀо букӀине, цин мекъаб жо бачӀинехъего мекъал тӀад хӀалтӀи гьабе. Гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.